ke gona le thola tsena le ba Facebook be bona ba reng amen a rena ba utlwa ba re amen ke rona re tla re amen ke kopa ke re etse thapelo ha re qala selemo sena sa 2025 re ke re etse thapelo le re morena Jesu aka a fetole semelo sa rona amen gore re tlo bina ke bina re a ibina empa ke kopa o ibine o le thapelo re morena Jesu in 2025 let me have a new character, a renewed character, a changed character. Rike ne go le jwalo morena wa khotsawo ka ke le kopanyeng change my character yo mo le mo ka jeno ke be thapelo re ka jeno ha ke qala selemo sena ha ke batla o change selemo fela but my character also has to change in the name of Jesus. Hallelujah. Let's sing it to the glory of God and make it your prayer. Don't just sing it, let it be your prayer this morning. Let it be your commitment this morning. I give it to the Lord, sing
wa rona ya mahodimo re tla go wena ka lebitso la Jesu, re tla go wena ka boikokobetso, re tla go wena ka thoriso, re tla go wena ka tebogo, re tla go wena ka poko, re tla go wena ka fumamelo, re tla go wena ka hlompho, morena wa kgotso, morena wa bophelo, morena ya nang le matla. Ha re simolla tshebeletso ena, re a rapela hore moya o halalang sebetsa mahareng a rona, bua le dipelo tsa rona, matlafatsa meya ya rona. Morena Jesu, re a rapela lebitso la Modimo le re lebaka leo hlahileng ka lona ke hore o etsole mesebetsi ya diabolosi. Ntate, ka la 2025 re batla bona menahauhelo ya Modimo. Ka la 2025 re batla bona lehlohonolo la Modimo. Ka la 2025 re batla bona polokeho ya meya, re batla bona Jesu a tlotliswa, re batla bona Jesu a phahamiswa. Re ikokobeletsa wena, re inela wena o semona ntate ka lebitso le nang le matla le tshepahalang, lebitso la Jesu Kristo wa morena. Amen. Amen. Anche il Jesu Kristo matsoho, anche il Jesu Kristo matsoho, anche il Jesu Kristo matsoho. Come pensare di guardo le sorelle perché rinzele hagnale di praise and worship non anzi di guardo non se lo per amore a Gesù Cristo matsoho. Amen. Ke kopa pele ba bina korasi ena dikerekeng se le tlwaelo re selemo ha se qala se fuwa lebitso. Jwale le nna bekeng ena ntse ke rapela ke ha Modimo a ntse a mpha lebitso la selemo sena. A ke tsebe na a ke tsebe na kerekeng se ding batlotsi ba Modimo ba tlo lemo sena ke eng. Ha o ka utlwa o rata lebitso le ba se fileng lona o le amohele morena Jesu Kristo ya bokwe. Sena lena lebitso ke le tlile moyeng wa ka ke rea lemo sena lebitso la sona ke fa lebitso la sona rona mona Soul Winning 2025 re bitsa hore ke 2020 fly. We are going to fly, we are going to fly ka lebitso la Jesu. 2020 fly, we are going to fly for Jesus, we are going to fly for Jesus, we are going to fly for Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. We are going to fly. Aliboko lebitso la Jesu. Ako bina korasi ena re bine jalo ka flying people, re bine jalo ka batho ba reng re a phumeletsa, re a nyoloha. Jesu a bokwe, Jesu a bokwe, Jesu a bokwe.
fatshe ke batla ho rera. Hallelujah. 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 Jesu ke morena. Jesu ke modimo. Jesu ke monga rona. Re tjena ke yena. Hallelujah. Re tjena ke yena. Ba supula iteng ka ntle yana empa ke le boemo le mo lona bileng teng ka jeno. Ha go ikopele matsoho morena Jesu o hlono fatshe. Morena Jesu o hlono fatshe. Amen. Jalo ka sonda se fitileng re betse rena le baiti ba bohlokwa haholo ka jeno. Modimo wa khotsa ba hlono fatshe. Ke tlo ba kopa ba me ka maoto le ba fe matsoho maholo fela ha re ba amohela morena Jesu Kriste ya ba itse hantle. Amen. Re na le ntate moruti mobe from Mafiteng kwana ka jeno ke reka le rona ka mona a ke re mo fe matsoho maholo. Hallelujah. Re a leboha. Re na le ntate moruti ya tswang Morija kwana Morija moruti monosi a ke le mo fe matsoho maholo. Hallelujah. Thank you sir. Jalo ke tseo tsa Malian lona emantse ma fe matsoho Malian. Amen. Ba fe matsoho maholo. Morena Jesu Kriste ya bokwe a re kene ka ra 2025 re kene ka ra 2020 fly re se re kene se re le teng morena Jesu Kriste ya bokwe. Re na le baitiwang hape ba bohlokwa ke mme le ntate Butorano ke kopa ba eme ka maoto mang le ba bone modimo ba hlono fatshe. Hallelujah. Ka tjhe bona le ba tsibi ba na le ba tsibi ba ka ke tlo ba kopa ba tlo ema mona fela re ba bone fela ka je le bona le ba tsibi modimo ba hlono fatshe. Ke kopa ba ntle ne le shape mo modimo ba hlono fatshe. Ke mme le ntate Butorano modimo ba itse hantle. Hallelujah. Maybe so modimo mona le ke e mongwe na utlo go dumedisa re hloka le re dumedise. Hallelujah. Hallelujah. Ba sa ba tsibi le mswakana le sa ba tsibi ke ma dumedisang kwena dumedisang. I'm still working on my Sesotho, sorry. I greet you in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ. It's good to be here. Hallelujah. Ke mokgwenyana sa boheng serata sinami modimo ba hlono fatshe. Thank you. Amen. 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 Hallelujah. Ke kopa re tle lentswe la modimo re na le ntse tse pedi ka jeno ke lentswe hape re tlo ja selallo ka ra 2025 2020 fly modimo wa khotsa bokwe. Ke kopa e mongwe a tlo dula pele ha hle re tlo bela temana tse mmalwanyana fela ka jeno. Ke le ka sheba tabena ha ntse re ma ka maoto gore ke di 5 ka jeno ke sonta sa pele se qala ka di 5. Jwale ha o se moithuti wa Bibele o ka nna feta palo nomoro ena 5 fela empa ha o le moithuti wa Bibele wa tseba hore e na le bohlokwa taba ena ka palo ena 5. Amen. Puong ya Seheberu palo ye nngwe le nngwe o tloa ka 1 e na le seo e se bolelang. Mme ha ile mona re le ka sonta sena ebile le di 5 ke ratang ke tlo bua ka palo ena 5. Modimo o re letho ka 5. Ke re modimo o re letho ka 5. Modimo na le morero ka 5. Ha se phoso ya calendar fela re be re kena ka sonta sena ile di 5 ke batla ke re tlo sheba tabena ya 5 morena Jesu a bokwe ha re ka le mbukeng ya Kgenesi kgaolo ya bohlano temana ya borobedi le ya borobong wena ya pela ha mme o boso o phetla ba Efese 4:11 e re nako e ke re nga tlo bala yeno o boso mo fumantsha yona ka pele Kgenesi 15:8 ho isa 9 ha re fumane reng amen. Alo se fumane re mbutle hanyane e reng Kgenesi 15:8 le 9 mme a re morena Jehova ke tla tseba kang hoba ke tla le rua.
ke kopa ge pele ga pele bo sentse le seba he ke batlo ge ke le meme hanyane ke etse ka letsa ditaba tsaka mona ke Abraham ya ileng a fetwa Abrahama jwale modimo o ne o mo etetse ka mehla ke kopa ga ntho tse ntse di rapella o rapela re modimo nketele modimo kopana le nna modimo ha re kopana obane ka mehla modimo ha kopana le motho o na le ditshepiso ha o sa tlebe shelfo ke re modimo ha kopana le motho o na le tshepiso tse wa di buang jwale rapela re ka ra selemo sena modimo e ba moeti wa modimo ha ke re kopane modimo bane ha re kopana fela o na le ditshepiso ha modimo a kopana le Abraham ke ha modimo mo fa ditshepiso ileng tsa ba kholo haholo ya ba Abraham o na le potsena re ke tla tseba jwang tsela pele ka yona ya ba Jehova o re ho yena nkukele sethole Abraham o ipotseditse fela rena taba ye modimo ke tla e tseba jwang amen ke tla tseba jwang ha re kwa le mahlong ke rapele ntate lentswe la o tlile le phelang le bileng le phidisang re le badile le o seng ha ka jeno ke kopa tlolo e kgetheileng ke kopa matla a kgetheileng ke kopa mohau o kgetheileng se fuang batho ba buang lentswe la hao ke kopa ho be jwalo ka lebitso la morena Jesu amen ha re dileng fatshe o tla e bana sentse re dutse fatshe reng amen Abraham bomme le bontate ene e se mogelo ho nna le wena bophelong ba hae le ha bebele sa tsho empa ke a dumela hore hona le batho ba bangata ba ileng ba mo etsetsa ditshepiso jolo ka ba o etseditse jolo ka ba nketseditse amen empa a elellwa hore batho ha ba entse ditshepiso tsa bona ha ba ka ba di pheta ke lehlohonolo ha o sa utlwa be shelfo ke re motho ha a o tshepisitse ha ka pheta ntho yo a o tshepisitseng yona ke lehlohonolo hobane ka botho tshepiso e etsetswa fela hore e nke nako empa ha se tshepiso tse ngata tse phethilweng empa bibele a ka re modimo yena lentswe la hae le re ditshepiso tsa hae ke le amen bibele bile re modimo ya re tshepisitseng o a tshepahala phelela ditshepiso tsa modimo lelekisa ditshepiso tsa modimo batla ditshepiso tsa modimo hobane tsa hae sona di a tshepahala itse ha tshepisa Abraham a mo tshepisa mafatshe a mo tshepisa ditlolo a mo tshepisa khotso Abraham ya re ntate ke kopa jwale na tla tseba jwang amen ka puo ya rona e ka re Abraham ona re modimo nketsetse bopaki ba rena tshepiso e ya hao ntho e o e buileng ke tla tseba jwang hore o fela o tla iphetha bua ka 5 hobane ke di 5 ka jeno itse ha re ntshepise mponse bopaki mpenteng ka itshwarang e tla sa re ke tseba hore tshepiso ena ke yona ya ba modimo sebetsana le go fa Abraham bopaki modimo a sebetsana le go godisa Abraham hore ntho e ke buang ke yona re balehemme Genesis kgaolo ya 15 Jehova a re ho yena ha re mameleng hantle jwale ho batluwa bopaki ke batla le shebe jwale modimo o jwetsa Abraham hore ntho e ke buang ke yona jwale hore o e bone modimo a re Abraham he ha re sebetse jwale nna le wena taba ya pele Abraham e reng amen le a tseba ke rera ke batla ho etsa dintho se bonwana modimo a re nkukele eng
nkukele Sithole iringameni mballe tloela microphone mballe nkukele Sithole Abraham a tla le Sithole ho batluwa bopaki ha fihla le Sithole modimo a reng hape sa mo mbatlela pudi e sehadi Abraham a tla le pudi e sehadi a fihla a ibeya Abraham o itse ke batla bopaki tswela pele o boele hape o tle le phele e le modi tharo Abraham a ibeya mona ha re tswele pele jwale o ntlele leba khurwana o fihla o le be mona jwale o tle le leba o le be mona ha re ba le ntho sena kaofela ntho so modimo a di batlileng hore Abraham a di bepela hae e ne le ntho tse hlano ha Abraham a eme pela ntho tse hlano ha modimo a bona 5 modimo o sebetsa ka 5 hobane Seheberu le tswelena 5 le emetse grace le emetse mohau ha re tlole Seheberu ha re bua Sesotho ka Sesotho mohau ke M-O-H-A-U ke mohau modimo na re wa Abraham ditshepiso tsaka di kara mohau ke tlo o jwetsa ka January melemo ya modimo e kara mohau botshepi ba modimo bo kara mohau matla a modimo a kara mohau phodiso ya modimo e kara mohau khotso ya modimo e kara mohau ke sejana seo modimo o tselang dintho ka ho sona wa re Abraham mpele 5 o tlo bona hore ke a tshepahala ha re go ba Efese 4 ha morena Jesu a tswa bafungwa bibele re ho etsa yesijwana ha ile mona sonta se ile sabo ile letsatsi la bohlano ke modimo wa 5 re balle mme Misa le ena ya beileng ba bang ba bibele re Jesu ke yena baruti le bahlanka ba modimo ha re bewe ke kereke ha re bewe ke komiti ha re bewe ke tšhelete ha re bewe ke thuto re beilwe ke Jesu ha le bokane biso la hae o tisa le yena ya tswela pele ya nsengwana ya beileng ba bang ba apostola ba bang ba profeta ba bang ba buledi ba efangedi ba bang ba disa le baruti e boetse ke 5 hape hobane modimo yenwa o sebetsa ka 5 re le ba modimo re sonta sa 2025 re sekitika letsatsing la bo 5 ke a phatlalatsa ke re o tlo bona mohau o tlo bona molemo o tlo bona thuso ya Jehova da fita hore ka baka la mohau ya hanga tsamaya hloma ya moriti wa lefu ha ke no tshuwa ka 2025 tlo bona mehlolo ya Jehova ke tlo bona matla a Jehova ha le boka le biso la Jesu ha le boka le biso la Jesu e ya le nabukenya Johanne ke batla le bolokela nako Johanne 5 khaolo ke yona Johanne 5 re ba letemane ya pele le tse hlahlamang e reng Johanne 5 re balle mokete o mong wa Bajuda wa ibateng ke bua ka 5a mme Jesu a nyolehela ke rapela Jerusalema modimo re ka ra 2025 Jesu wa Nazareta a nyolele mo teng Jesu atle kerekeng ya hao Jesu atle lelapeng la hao Jesu atle ditorong sa hao Jesu atle tshapelong ya hao e re Jesu a nyoloha ka mora tseo ke a ingola ka jeno ka mora 2024 Jesu a nyoloela Lesotho ka mora 2024 Jesu a nyoloela malapeng a rona ka mora 2024 ka mora tseo a nyoloha tsela pele
mamela ho thwe mona moanyo lo ela nteng ho nona le lefa le bitso la Jesu le bokwe ho thwe lefa leo re bua ka 5 lefa leo le na le potapotilwe re ba le ba utlantle lefa leo ne le kene ka hara megoro modimo wa 5 e ringa modimo wa 5 letsalena ne le potapotilwe ke 5 ne le potapotilwe ke bo bashi ba modimo ho Abrahame le ne le potapotilwe ke dineo tse 5 sa morena Jesu letsalena ne le potapotilwe ke ya rapela hore ka 2025 potapotwa ke bopaki potapotwa ke evidence potapotwa ke polelo ya Jesu ho tshwanetsalena ne le potapotilwe ke 5 ya ba Jesu o ya lefenleo ke ya rapela hore Jesu batho ba o fitile yena ska ba o fita batho ba o tlwetse yena ska ba o tloela batho ba o lahlile yena ska ba o lahla ho thwe Jesu a le ba lefenleo a le bokone biso ba hae ba etsahala jwang yes bona le ntho ke rata moruti mono sepele ke feta bibele ya ka e re ka Sesotho batho ba neng ba le mona ke rata ka Sesotho e re bane ba sekame ha o thwe bane ba robetse o thwe bane ba sekame fela motho a sekame re ke tlo tsoa hape batho ba neng ba le mona ke batla ho jwetsa motho more Satan ha ba tlo tsebe o mpa o sekame fela o ntso tlo phahama o ntso tlo tsuwa bibele ya ka re nka etsa tsohle ka Kristo ya mpha matla bibele ya ka re ya fokolana ha ke ya re ke matla ba Yesu ha se phetho Jesu ntse le morena mademo na hlotse dihele di hlotse Satan o hlotse sebe se hlotse lebitla le hlotse ho latela boka yena ya renang lefatsheng ke Jesu ke Jesu ke Jesu ke Jesu ke morena le hodimonga ke morena lefatsheng haleluya othi ya ba Jesu ha bona megoro e mehlano a bona mohau ha bona megoro e mehlano a bona grace ha bona megoro e mehlano a bona a divine intervention ha bona megoro e mehlano a bona chance ya mohlolo ya ba o fihla kena mo a potapotwa ke megoro e mehlano ho thwa bona monna ya nana le 38 years e sale a robetse mona it doesn't matter o eme nako e kae ha o tsotelle o lile nako e kae ha o tsotelle o lwane nako e kae Jesu wa 5 o sale teng Jesu wa grace o sale teng sonta se 35 claim mohlolo wa hao claim karabo ya hao sonta insena hallelujah tikopo I profitela kopa I profitela mruti shao ke a bona ke I profitela 2025 ke selemo sa mahau hoduma bophelo baka milako e tlo buleha ka lebitso la Jesu ke tlo feta bona o kwetse hobane ya mpitsisena o a tshepahala ke morena ha le bokwane lebitso la Jesu e re bibele ke ha a ya ho monna ya nang le 38 years a fihla mmotsare na o rata o fola na o rata o phela na o rata o tloma ke rata ntate enwa ke ha ke batlo e feta ke batla ke se ka e feta nane ko manya ntate enwa hore be o itse ho Jesu ha ke na motho ne ke ga ha motho o potso e simple je ho te fela na o rata o fola ha re o ntse ha ke na motho ho fihla mo ya la go ntse re
ha se motho enwa fela ka ra manyalo a mangata hona le molekane a llang a re ha ke na motho ya ka bontsha molekane wa ka lerato laka ka ra malapa ona le batswadi ba reng ha ke na motho ya ka bontsha bana ka mo ke iteletse bona ka teng ka re kereke ona le baruti ba reng ha ke na motho ya ka relang kerekena hore e bone pelo yaka ba bone meokgo yaka ba bone dikgapa tsaka ke hula ka boimatše ha re na motho ntate nona re ho Jesu lefase le tsietseng ha le na motho empa ke a rapela hore le batho ba ka ba siyo Jesu a be teng ke le batho ba ka khutsa Jesu a bue ha le boko le bitso la hae a re motho enwa ha ke na motho nane ke fella mono fela mo a itseng ha ke na motho mo ya langa re no bala o kwa motho enwa o re mo Jesu motho enwa o re ho Jesu ha ke na motho ring amen ha ke na motho ya nkenyang letsheng ha metsi a sa tswa fuduwa ha felle mono hona le ntho e buileng ka puo ya batho e ntabolang hloho o re motho ena o meletse dithobo mele bontate mesifa ha e tsamaye ha kelelo e re ho lotho beya molaetsa ha o fihlile utong ha kelelo e re le tsongwaye molaetsa ha o fihlile tsong ditho tsa mmele wa hae ha di sebetse ha ona communication ha ona connection bakeng tsa ditho tsa mmele motho enwa o robetse mona for 38 years empa o re ho Jesu ha ke na motho ya nkenyang letsheng ha metsi a sa tswa fuduwa ka Sesotho e re ke sa re ke aya ka Sekgowa e re as I try ha ke tsaba la nkutlo motho na o meletse ditho motho na o lahlwe ke batho empa ka mehla ha bona lenyolo e le fuduwa metsi o le bona hore ke o meletse ditho o le bona hore ke tsebo tsamaya o sothe a mono fela ya ha o le boima ha sotele ke o kopa ka lebitso la Jesu se ke wa tela tšhelete e teng le siyo se ke wa tela batho ba le teng ba le siyo se ke wa tela re Bibele ya ka ha o mdumela o tla bona kganya modimo monna ona o re e re a ke re ke a leka ke kopa ka ra 2025 le ha ba thapelo ya hana le ka ho rapela le a fasting ya hana le ka ho fasta ya ho paki bo hana le ka ho paka hobane modimo wa rona ha o tsele ha robale monebedi wa Israele o tlo hlolela o tlo hlonolofatsa o tlo fodisa rekene mokora basaya retene bosaya ha re no tloela o dumela ha re no tloela o tshepa modimo ha re no tloela o bulela sankhedi rekarabo la banda irebo bona bosaya o tshepahala o hlutsile bitla o hlutsile fu o aphila ke morena ke morena hallelujah ya ba Jesu re o yena nka diphathi tsa hao o tsamaye re tlo bona mehlolo ka ra 2025 re tlo bona modimo a itlotlisa re tlo bona ditsoseletso batho ba boelana le modimo bomme ke a kopa hle le haeba ho boima le ka o jwetsa ngwaneno hore o mo tshwanetse Jesu le haeba o thata jwetsa mmele ona hore mmele o tempile ya moya o halalelaga monena hore ha lenyoloi le fuduwa metsi ke leka hoya le tlo leka le tlo rapela le tlo mo tshepa le tlo mo dumela re ke re bona bana ra basala ke modimo wa 5 a re men ka maoto ka ofela
hore men ka maoto kaofela. Abraham o re Modimo ke tla tseba jwang, how will I know hore ntho ntse pisitse o tlo e etsa. Modimo re mbele 5 mona, ha ke bona 5 ke bona mohau, o tlo bona mohau kara 2025, o tlo bona mohau o fodisang, o tlo bona mohau o lokollang, o tlo bona mohau. Hallelujah. Ke batla o kwala ka hore Morena Jesu ha ya sefapanong. Cheka Bibele ka tsela e tshwanang, o ile etswa maqeba a 5 bakeng sa phodiso ya rona, bakeng sa kgotso ya rona. Diatla tsa etse 2 ya ba leqeba la speakeri ka mona, ya ba leqeba la speakeri ka mona, ba kopanya maoto, ba etsa speakeri maoto a 2 a ba le maqeba. Empa pele ya qeta lesole la Pilato la nyoloha motseng, le nkile lerumo ho tla etsa leqeba la ho qetela. Ha le fihla le ema le mo sheba le sefapanong, e se ka modimolari o hloka leqeba la ho qetela, leqeba la 5 moneno a ntsha lerumo a hlaba Jesu. Bibele ya ka re madi le metsi tsa tswa, leqeba la 5 ho tswa phodiso ya hao, leqeba la 5 ho tswa madi a o hlatswang, leqeba la 5 ho tswa bophelo. Mamela na Bibele e re ha lesole lena le qeta ho mo hlaba, leqeba la 5 ya ba lesole lena le ya paka, le eme tlasa sefapano la re ruri yenwa ke mora wa Modimo, ke a paka le kajeno, ke re ruri Jesu ke Morena. Ruri, ruri, ruri kwa la mahlo a hao. Bana mandela basaya le haeba baruti ka jeno ba ka rera mabitso a bona, le haeba baruti ka jeno ba ka rera maemo a bona, empa lesole lena lona la rera Jesu a keta o neela moya, la rera Jesu a ikebisitse hlooho, la rera Jesu madi a phorosela, la rera Jesu mahlile a madi a mo kwaeditse fahleo, la ruri ya ba maqeba 5 a kwetse. Raba la bandara la basaya raba rekene mosokora beta resila la hakara banda rene mosaya la bako retele siko rito korabena nile samale komoti nisiku nabati niko na releza reba la bandare rekene mosa. Choma ya wahalalela, choma ya wahalalela, chokisa Morena Jesu, chokisa Morena Jesu. Haruko tsima khorna jolo bana ba Modimo rapela Jesu ke Morena. Ke batla batho haruko tsima bana ba Modimo rapela, bana ba Modimo rapela, bana ba Modimo rapela, bana ba Modimo rapela. Ke batla batho ba re kara 2025 ke kena ka mohau, kara 2025 ke kena ka bopaki hore Jesu ke Morena. Kara 2025 ke kena ka thapelo, ha ke sa tlo dula fela, ke tlo leka o mo tshepahalla, ke tlo leka o mo rorisa, ke tlo leka o mo rapela. Ke batla o rapela le batho ba re moruti makutswane. Naka 2025 on the first Sunday, I want to recommit my life. I want to surrender my life. Kisha ke fa Jesu bophelo baka, ke inela Morena Jesu. Tukopa o tsosulo sa ska nkemela wena re ke batla mohau, wena re ke batla o phela la Modimo, wena re ke batla o khasa ka ra mohau. 5
wena re nkinela Jesu ka jeno tlo re rapela te kopa le nthuse brothers ka se chorus ena. When I remember what the Lord has done, hona le so Modimo a se entseng throughout 2024, hona le diketso tse phahameng tsa Modimo. Ema mona ka maoto a hao, empa mahlo a hao a shebe Modimo. 5 ke mohao, ke re 5 ke mohao, 5 ke mohao, 5 ke mohao, ke mohao. Dumela Modimo ka jeno, dumela Modimo hle, dumela Modimo, dumela Modimo, dumela Modimo, dumela Modimo, dumela Modimo. Re tlo rapela. Kopa ska nkemela hle mono mo teng. Hona le maqeba a mahlano, hona le dineo tse hlano, hona le mekgoro e mehlano. E bolela mohao, Modimo wa hao ihele, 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 Modimo wa hao ihele. Tukupaile sofela, tukupaile tsefela. Modimo wa hao ihele, Modimo wa hao ihele. Hloka mohao, hloka mohao, hloka mohao, hloka mohao. Karibisa na Jesu 2025 ile selemo sa mohao. Mefase haina mohao, metswalle haina mohao, baratu abana mohao. Ke Modimo fela, ke Modimo fela, ke Modimo fela. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ritorna appena Giovanni, ritorna appena. Ritorna appena, ritorna appena. When I remember how the Lord has done, I will never go back. Le haukaba bima, le haukaba thata, ke ka buena morago. Ka lebitso la Morena Jesu. Yes. Ka lebitso la Morena Jesu. Kopa kaofela ba fetetseng ka pele phamisa matso a mabedi. Ke kopa o mamele mantswe re tlo a bua go Modimo hona jwale. Kopa wa etse mantswe ya hao. Bebele re motho o tadima tshobotsi, empa Modimo o tadima pelo. Ha re ke re mo rapele hle ha re bula Sontaeng sa pele sa selemo sena. A ko re ntate Modimo, ka nnete ke hloka mohao. Go jalo ka ha moroki a re mona ke mmusong wa dira,
ka nnete ntate go jwalo ke na le maqeba ke yana moyeng wa ka a mang a entswe ka morero wa ho timetsa bophelo ba ka a mang a entswe ka morero hore ke roha ke lebitso la hao a mang a maqeba ana a tibile haholo ho ke boneng hore ke tla ya le wona le bitleng ke ka kwaolla ke ka bolela nnete ke hore morena ho rena bokgopo lefatsheng ho rena dihloho lefatsheng se ke kopa hlentate hore ka hara selemo sena haebe selemo sa mohau haebe selemo sa mohau nga ha o hele ntate Modimo nga ha o hele ntate Modimo ke kopa mohau wa hao mohau o fodisang mohau o lokollang mohau o namolelang mohau o hlonolofatsang mohau o buseletsang mohau o matlafatsang ke kopa mohau ke kopa mohau ke kopa mohau Oh Morena Jesu Morena Jesu Morena Jesu ke a ba rapella ke bana bontate bomme batho ba batjha ke bana ke a rapela bakeng sa bona ke a rapela bakeng sa bona I pray on their behalf. I pray for them. Moya wa halalelang hle. Moya wa halalelang hle. Moya wa halalelang. Moya o ribitsang abantate ka wena. Moya o tsusitseng Kristo bafung. Moya o rumetseng kereke. Moya wa mohau Moya wa mohau Moya wa mohau Morena Lama saya nama kerebusi Daddy ke a rapela hona jwale aba mehlolo Morena Jesu aba mehlolo Morena Jesu molemo ho latela tlhoko ya hae ho latela tsietsi ya hae ho latela bothata ba hae ke na ra bona Morena Jesu ske wa fita yeno ska fita yeno ska fita hle Morena Jesu ska fita hle Morena Jesu ske wa fita Morena Jesu ya hloka mphodiso a fole hona jwale ya hloka mphodiso a fole hona jwale a fole hona jwale ya hloka ntukullo a lokollo hona jwale a lokollo hona jwale a lokollo hona jwale ya hloka ngubuseletswa yo sera se motsweditseng a buseletswa hona jwale ka lebitso la Morena Jesu yo sera ne se itholisa ka yena sera se swabisa hona jwale
mademona a swabe hona jwale, dihere di swebe hona jwale Satane. Jesu o itse ha re dumela o tla re baleela, re a o leleka hona jwale ka lebitso la Jesu. Re a o leleka Satane, re leleka mafu, re leleka mademona, re roba dithohako ka lebitso la Jesu, ka lebitso la Jesu, ka lebitso la Jesu, ka lebitso la Jesu, ka lebitso la Jesu. A o tjhabe letsatsi la mehauhelo, a o tjhabe letsatsi la dihlohonolofatso, a o tjhabe letsatsi la lereko la Modimo. Ke a rapela ntate hore selemong sena mo e neng e le sepataolo ho phunye sediba ka lebitso la Jesu. Ke a rapela ntate hore selemong sena mo e ne le bomadimabe e be lehlohonolo. Ke a rapela selemong sena mo e ne le lefifi ho hlahe lesedi ka lebitso la Jesu. Arabela Modimo a lehodimo, arabela Modimo o nang le matla, arabela Modimo o tshepahalang, arabela Modimo o lokileng. Etsa le tsene o itse ha di no etsahala ka lebitso la Jesu. Bula menyako e neng e kwetswe ka lebitso la Jesu. Moya o halalelang, moya o halalelang, tlotlisa Morena Jesu, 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 tlotlisa Morena Jesu. Ntate ke a leboha Modimo wa ka, o itse seo se tlamang lefatsheng se tla tlama lehodimong. O itse seo re se lokollang lefatsheng se tla lokollwa lehodimong. Ntate ka lebitso la Jesu, ka hara January re tlama ditlhaselo tsohle tsa Satane, meleko yohle ya hae, eng kapa eng ya Satane e ka utswang kgotso ya rona, re a e tlama hona jwale. Ka hara January re lokolla mehauhelo ya Modimo, re lokolla matla a Modimo, re lokolla melemo ya Modimo. Ntate ka lebitso la Jesu re o fa February e be kgwedi ya hao. Modimo wa ka lebitso la Jesu re o fa March e be ya hao. Ka lebitso la Jesu re o fa April e be ya hao. Re o fa May e be ya hao. Re o fa June e be ya hao. Re o fa July e be ya hao. Re o fa August e be ya hao. Re o fa September e be ya hao. Re o fa October e be ya hao. Re o fa November e be ya hao. Re o fa December e be ya hao. 2025 ke selemo sa Modimo, ke selemo sa Jesu, ke selemo sa moya o halalelang. Re a leboha Tate, re a leboha. Hlohonolofatse molemo, re a leboha ka lebitso la Ntate le la Mora le la moya o halalelang. Amen, amen, amen. Ke kopa ntse le kgutlela ditulong tsa lona. Praise and worship ya atamelang. Praise and worship ya atamelang. Ke kopa kaofela re meka maoto, re bine chorus ena ya sefela e reng empa ho fedile, madi a lefile, Jehova o kgotswe. Re tla tafoleng ya Morena, empa ho fedile, madi a lefile,
Jehova o kgotse. Jwale a lefile, madi a lefile, Jehova o kgotse. Jehova o kgotsofetse. Madi a patetse, madi a lefile, madi a lefile. Apostolo Paulus ure hobane le nna ke le neile seo ke le se amohetseng, ke hobane bosung bo Jesu a ekilweng ka bona o ne a nke bohobe a leboha. Morena Jesu a nka bohobe a leboha mme a re ona ke mmele wa ka o robelwang lona tshwarelong ya dibe. Miso bane go lalwe a nka senwelo a re ana ke madi a ka a selekane se setšha. Mosareng wa ka jena ba re etetso le moeti o na le tokela o ja le rona bohobe bona, hobane morena Jesu o itse ka mehla ha le ja bohobe bo le nwela senwelong seo le tleleng gopole re phela lefatsheng le mo lebetseng. Jesu re mpha le ja selallo le nkgopola re kwa le mahlwana kaofela. Ntate re tla selallong hona jwale, sebeletso re hopolang
dihloho bohloko bo Jesu ile nga butlwa ka lebaka la rona. Ntate ke a rapela re mo le monyatla tamela tafole ena ho nka bohobe bona le senolo sena haebe bopaki le kgopotso ho yena ba mmele o ileng wa hlajwa wa rojwa wa utlwisa bohloko sefapanong e leng mmele wa morena Jesu. Ha ba nka senolo sena morena, ha ba ele hloko madi a hlwekileng, madi a halalelang, madi a phelang, madi a morena Jesu Kriste a buang ntho e fetang e builweng ke madi a Abele. Madi a Jesu a bua bophelo, madi a Jesu a bua kgotso. Re thusa ho ananela lerato leo, re thusa ho ananela mohau oo ka Jesu Kriste morena. Amen. Ke tlo kopa hore ka thuso ya di-ashara o tswa sa setulong mona, re tswa ka di-line hantle, o nka bohobe le senwelo o kgutlele setulong o re emele ho fihlela re anetse kaofela. Re tla ja kaofela ka nako e le nngwe, wena o tla fela wa bonka o kgutlela setulong sa hao. Ho na le bonkgono mona ba ke ba kgona, kopa bona ba dule, re tla ba tlisetsa tsa bona mo le ditulong sa bona. Ba bang kaofela ka thuso ya di-ashara re feteng. Yeah.
ke rata fela ho le hopotsa hore selallo ha se taba ya kereke empa ke morero wa Modimo. Baisraele ha Modimo ba ntsha Egepeta bosiung boo ba tlo ntshwa Egepeta ka bona, Modimo ile wa ba jesa selallo ka tsela hore Modimo la re lelapa le le leng le be le konyana e hlajwang, mme bosiu boo pele ba etswa ka hara Egepeta Modimo la re mong le mo malapeng a bona ba je nama ya konyana, ba tswile ba jele nama ya konyana. Ke hobane taba eno e le boprofita. Jesu Kriste le molopodi wa rona ha pele a ya sefapanong a re barutwa ka gona ba je selallo. Selallo ke bopaki ba selekane seo re nang le sona le Modimo. Go molemo kwa le mahlo a hae. Ntate o itse re je ka teboho, re je ka thoriso, re je ka thapelo. Kopa bohobe bona ntate bo leng setshwantsho fela sa mmele o ileng wa rojwa utlwa bohloko wa Morena Jesu. Yona taba ena ya kajeno ha e re hopotse lerato le leholo leo Modimo wa rona o re ratang ka lona. Re ja bohobe bona ka teboho hobane o itse re je ka teboho. Hlonolofatse molemong ka lebitso la Morena Jesu re ka ja bohobe ba Yesu. Bibele re o ile a nka senwelo a re ana ke madi a ka a selekane se setjha. Empa o le moithuti wa Bibele o tla hopola hore bijana ho moo ha le Gethsemane o itse ntate ha o ka etswa senwelo sena se fete hole le nna. Ke hobane sena seo ileng a ba fa sona upper room e ne le senwelo sa selekane seo yena a kenang le bona ho sona. Empa Gethsemane e ne le senwelo seo yena jwale a neng a enwa kgalefo ya Modimo, kotlo ya Modimo, ditshito tsa rona, melato ya rona. E ne le senwelo se bodila, e ne le senwelo se babang. Empa re ntate o etse thato ya hao ya ba o nwa senwelong seo hore nna le wena re nwe senwelo sa kgotso, sa phodiso, sa molemo wa Modimo. Ntate ha re nwela senwelong sena re etsa hona ka teboho e o tshwanelang. Hlonolofatse molemong ya nwang senwelong sena ka lebitso la Morena Jesu re ka nwang ba Yesu. Kopa ka metsotswana fela a ko bule molomo wa hao o ko re Morena ke a leboha. Wena fela ka puo ya hao a ko mo lebohe. Morena wa rona o tshepala haholo, o lokile haholo, o rateha haholo. Re leboha mohau ona, re leboha thuso ena, re leboha lerato lena, re leboha lereko lena, re a leboha Morena Jesu ka o re shwela sefapanong, re a leboha Morena Jesu ka o re rata o isa qetellong, re a o leboha Morena wa kgotso. Hlonolofatse molemong ke a rapela mehauhelo ya hao e megolo e potapote maphelo a bona, e apese maphelo a bona,
e sireletse maphelo a bona ka lebitso le halalelang le nang le matla lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha. Amen. Amen. Ke re fe morena Jesu Kriste matsoa maholo. Haleluya. Ke kopa re le mfase hanyane re kwala se lebitso la morena Jesu Kriste le bokwe ka nnete ra dipula tsena tse ngata ke rata hore hle utlwa botong ba pelo ya ka ke le boemong le mong wa lona ya shaka batla re thusa ho phuta dijana tseo ke le ba boteng ba emong le mong wa lona ka nnete ya kene le zimpula ena hore o tle ntlong ya morena modimo wa kgotso a lehlohonolo fatshe ha re nke hanyane taba ya hore be re kgumametse le wena ka jeno dipelo tsa rona re a leboha re motlotlo ka hore be sontaheng sena re bile mo tshebeletsong bolokwang ke modimo hauhelwang ke modimo hlohonolofatswang ke modimo hlolang dintwa tsa bophelo bona sera se lahlehelwe wena o atle ka lebitso la morena Jesu metsi yo serane se shebise ho wena maruma o serane se a shebise ho wena a kobe kaofela a ska ba finyella bophelong ba hao modimo wa kgotso le hlonono fatshe maraba o bane ba o tshetse wona a gawele pele wa tamela ka lebitso la morena Jesu Kriste bonang tlholo ya modimo bonang mohau wa modimo bonang matla a modimo modimo a le phahamise modimo a le ntshetse pele melemo ya modimo e le sale morao le potapoto ke ditlhonolofatso matla a itseng morena Jesu mafung e be bophelo ba o selemong sena sohle le pele o rapela modimo a arabele le pele o buitsa modimo a utlwe modimo a le rekolohele modimo a le sebeletse modimo a lwane dintwa tsa hao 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 mo fe matsoho re fa ditsebiso tsa kajeno. So, Landa